makom hakikat. Makom hakikat terbahagi kepada dua bahagian. Pertama, hakikatun nafsi, yang sebenar-benarnya diri. Yang kedua, hakikatur ruh. Hakikatun nafsi ialah batang tubuh insan manusia dijadikan daripada Nur Muhammad. Yang kedua, hakikatur ruh. Adapun batiniah kita sabanar-banarnya pun dijadiakan daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hakikatun nafsi dan hakikatur ruh itu mesra jadi satu. Artinya, kada kawa dikenal hakikatur ruh mun kadada hakikatun nafsi nang ta'aluk di tubuh. Karena tubuh zahir insan itu manampaiakanlah inya hakikat diri ruh. Jadi tahu bahwa ruh itu ada. Jadi tahu bahwa ruh itu bafungsi, tubuhlah nang mamadahakan ruh itu ada. Tubuhlah nang mamadahakan ruh itu nyata. Amun tubuh kadada, ruh kada nyata. Kanapa? Kada kawa dilihat pergerakan ruh itu. Kada kawa dilihat hidupnya ruh itu, kacuali inya mesra lawan tubuhnya. Gerak tubuh pada hakikatnya itu adalah gerak ruh. Kada bagarak tubuh amun kada beruh. Kada tahu ruh ada amun tubuh kadada. Artinya saling mamarlukan. Nang saikung mamadahakan saikung nyata, nang saikung mamadahakan nang saikung nyata antara ruh lawan batang tubuh. Itu kadudukan makom hakikat. Apakah tubuh yang memperbuat sesuatu? Jawabannya kada. Yang memperbuat sesuatu adalah ruh. Kawakah ruh memperbuat sesuatu tanpa tubuh? Jawabannya kada jua. Karena ruh kada bafungsi parbuatannya amun kada batampai inya di tubuh. Nah, biar gancang nang kaya apa aja ruh to, mun kada mesra lawan tubuh, kada kawa ruh itu maulah sasuatu. Lalu ruh itu mamesraakan dirinya lawan tubuh, kawalah ruh itu dipandang pada hakikat diri tubuh. Jadi nang bagarak itu ruh, nang malihat itu ruh, nang bajikir itu ruh. Nah, maka apabila ruh ini cucuk lawan sasuatu, ni ruh masing-masing ni lah. Bila ruh ini cucuk lawan sasuatu, mau awet. Bila ruh tu cucuk lawan salawat, mau awet basalawat. Bila ruh itu cucuk badangdutan, makanya awet jua badangdutan. Urang tuh nang cucuk ruhnya lawan majelis ilmu, satangah malam dilawan ja kalo ya. Nah, inya cucuk ruhnya lawan majelis. Ada nang cucuk ruhnya lawan badadu, 3 hari inya kada bulik, dilawannya ja. Nah, asing-asing kacucukannya. Sebenar-benarnya batang tubuh dan ruh adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha khalaqa ruhu Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min zatihi wa khalaqal alama bi asrihi min nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala baucap kun, manjadiakan ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ruh Nabi Muhammad dah sallallahu alaihi wasallam daripada nur zatnya atau daripada cahaya diri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah jadikan alam semuanya daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni alam jasmani dan rohani. Sebahagian daripada ulama hakikat berpendapat hanya sanya dikiasakan, bukan kapastian pada kayakinan urang nang kada paham. Tapi kias ini manjadi suatu jalan manghampirakan paham lawan kita. Maka sasungguhnya ruh dan batang tubuh itulah Allah dan Rasulnya. Tapi ruh itu lain Allah, tubuh ini lain Rasulullah. Itu kias haja, saking hampirnya ruh lawan tubuh, saking hampirnya Allah lawan baginda Nabi. Maka dikala Allah Ta'ala, zat wajibal wujud itu, berkalam ia dengan iradatnya kun, maka tidak akan ada satu hal ehwal pun nang kada jadi daripada payakun. Pasti jadi. Ilmu hakikat, ilmu sebenarnya, bahasa Arab hakikat tu sabujur-bujurnya, sebenar-benarnya. Jadi, mun kada mangaji ilmu hakikat pang, guru, bujurkah kadakah? Bujur ai jua. Ingges batas makom inya. Ilmu hakikat adalah ilmu yang wajib diparpegangi oleh insan yang handak maraih kasampurnaan diri, manghampirkan akan Allah dan Rasulnya. Ada ilmu hakikat itu dengan pandangan musyahadah melalui berwasilah kepada Allah dan Rasulnya. Ada jua ilmu hakikat itu melalui amaliyah, melalui ibadah, menghampirkan diri dengan maandak mahabbah kepada Allah dan Rasulnya. Orang nang beilmu hakikat secara pandangan mawasilakan dirinya kepada alam kesempurnaan, maka pandangan nang pertama yang dimesraakannya ialah pangakuan di dalam syuhud batinnya akan hakikat dirinya yang hampir lawan Allah. Yang pertama, dengan kakuannya yang yakin bahwasanya sebenar-benar dirinya itu adalah napas yang selalu kaluar masuk di batang tubuhnya. Yang kadua, sebenar-benar dirinya itu adalah nyawa yang berfungsi di dalam setiap nadinya. Yang katiga, inya marasaakan sebenar-benar dirinya itu adalah roh yang muhit meliputi kamesraan diri lawan tubuhnya. Yang kaampat, inya marasaakan sebenar-benar dirinya itu adalah hayat. Dan marasaakan dengan syuhudnya bahwasanya diri itu adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beberapa ulama berpendapat, di antara ulama yang berpendapat ialah Syekh Amin Qutbi, ujar sidin, Nur Muhammad itu adalah diri zat Tuhan. Itu orang nang manjalanakan pandangan batinnya melalui musyahadah hakikat. Kalau orang nang berwasilah dengan amaliyah, dengan ibadah, maka inya memandang kepada setiap amal yang digawinya, setiap amal yang digawi dikerjakannya, maka amal nang digawi dikerjakannya itu min nuri Muhammadin atau minallah. Samuaan dipandangnya Allah yang berlaku. Semuaan dipandangnya Allah yang berkehendak. Semuaan dipandangnya Allah yang berkuasa, berhak. Itu jalan pandangannya secara syuhud di bidang amaliyah atau di bidang ibadah. Maka gerak yang berlaku di hakikatun nafsi, yaitu berlaku pada diri batang tubuh, maka itu semuaan berlakunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samuaan parbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak akan ada perbuatan di dalam dunia ini yang tidak qaim dengan perbuatan Allah. Tidak ada perbuatan dalam dunia kadada illa kecuali perbuatan itu zahir dipandang lain pada Tuhan, tapi hakikat Tuhan jua. Sabuting. Nang kadua, tidak ada asma di dalam dunia ini yang disebut, disambat, dikuya, dipender, melainkan seluruh asma nang kita pander itu, ngaran nang kita ucapakan nang itu, nang kita ganang nang itu qaim berdiri adalah asmaullah. Seandainya Allah Ta'ala kada manampaiakan seluruh asma nang ada di dalam dunia ini, tidak ada satupun kalimat yang kaluar di lisan manusia untuk menyebutnya. Tidak ada kalimat zikir, tidak ada kalimat salawat, tidak ada kalimat tasbih, tidak ada kalimat tahmid, taqdis, bahkan kalimat membaca Al-Quran. Kecuali samuaan itu Allah Ta'ala manampaiakan, manjahirakan akan asmanya, di situlah lahir kalam. Mun kadada asma, kadada nang disambat-sambat. Ini nang di dalam langgar nih, bangaran berataan. Coba jangan dingarani manusia lain. Ya kalau makhluk lain. Handak disambat apa ya? Kaluarlah kalam, mun kadada napa-napanya ngaran. Lah. Lantaran ada asma Allah nang tajalli dengan beragam, bawarna, berbagai-bagai, lahirlah sifat namanya ka. Bila kadada, kawalah disambat ya. Ulun batakun sabuting nah. Apa nang kada diulah Allah Ta'ala? Sambatakan. Apa nang kada diulah Allah Ta'ala? Sambatakan. Kawalah disambat. Diulah aja kada. Mun Allah Ta'ala tuh kada maulah sasuatu, sambat kawalah. Nang ada nih, kanapa kawa disambat? Ada asmanya. Inya ja kada sing ngaranan, jadi dikiau manusia ai, manusia tuh asma jua. Inya ja lain manusia, makhluk, makhluk tuh asma jua. Bilanya disambat di muntung, ngarannya asma. Bila asma berarti ngaran. Ngaran siapakah nang kita sambat setiap ada kalam kaluar di muntung kita? Mun lain nang itu kalamullah atau lain nang itu asmaullah, maka urang itu balum pinandu lawan hakikat asma nang tajalli dalam dunia ni. Af'al mun kadada Allah Ta'ala batajalli dengan af'al dalam dunia, kada harapan jadi langgar nih. Masjid, sekolahan, jalanan baaspal. Mun kadada nang ada-ada nang ini selain dari Nabi Adam kadanya mancungul pang. Amun kada af'al Tuhan tajalli, hanya betianan. Sakit paham nah. Langgar nih nah, jakanya kada af'al Tuhan tajalli wadah tukang. Jadilah langgar. Jalanan tuh jakanya kada af'al Tuhan tajalli wadah tukang aspal. Jadilah jalan. Maka kada ada nang jadi dalam dunia nang ini sasuatu pun kecuali af'al Tuhan barlaku. Ka mana nah maandak suhut? Batin nih. Amun handak mati kada ingat lawan Allah Ta'ala, kada usah besasuhutan. Katahuan tu lupanya kena. Kada usah maandak suhut di batin amun kada handak batuhan Allah Ta'ala. Sifat. Lihati Allah Ta'ala. Ulun hafal ai guru ai, mulai wujud sampai mutakalimun, 20 sifat tu pang hafal. Sifat Tuhan tu samesta sakalian alam sifat Tuhan. Kada nang 20 nitu haja. 20 nang itu hagan mamparbaiki akhlak saurang makhluk, maminandui supaya baadab lawan Tuhan. Tapi saduniaan ini sifat Tuhan nang ada. Mun sifat Tuhan kadada, kadanya ada pang nang babencongan. Kadanya ada pang nang pamamaian. Kadanya ada pang nang ramah tamah. kadanya ada pang nang dermawan, kadanya ada pang nang pamalar, kadanya ada pang nang panyambatan, kadanya ada pang nang tukang puji. Mun kada Tuhan maandaki sagala sifat di dalam dunia ni barlaku, apa nang dipandang? Pandir aja lantih. Nah, tu hebatnya Tuhan dah. Hebatnya Allah Ta'ala dah. Aku, jar Allah Ta'ala tah, maulah dunia sampai dunia nang ini batata. Arti batata tu lihati. Di dalam dunia ini ada nang bangaran gunung. Adalah nang maulah gunung tu ya, kadada kala. Nang maulah gunung tu, timbul gunung tu tingginya. Nang maulah laut, timbul luasnya ha banyu. Ada nang tukang tabuk lah lautan tuh. Nang tukang gunung tu ada nang tukang uruk lah, kadada kalo. Nang kita ulah ini barang nang tadudi, nang dijadiakan Allah Ta'ala sasudah alam samista. Isinya ja kita nih. Isinya gedung nang mancakar langit, rumah nang bungas mewah magah, macam-macam jalanan aspal licin, jalanan aspal nyaman, tu ulahan manusia. Iya kah? Iyalah. Iyalah manusia nang maulah. Kanapa? Manusia panglihatan sacara mubasarah, tapi pada hakikatnya Tuhan nang maulah masigit, Tuhan nang maulah langgar, Tuhan nang maaspal jalan, Tuhan nang bisa sudah. Mun nang kaya itu jar, sa-Indonesiaan ai Tuhan. Ya am, utak ikam tu diandak di kapala lintuhut. Mamaham pandir urang tu taguk sabakas. Ada guru maajarakan ilmu Nur Muhammad suhutnya lawan baginda Nabi. Nah, kan nang manyalahakan ni guru jua ya hai. Amun nang kaya itu jar, Muhammad teh sapasal arbaan, kan? Ma ra'aitu, tidak aku lihat, syai'an, akan sesuatu, illa, kecuali, ra'aitu fih, aku melihat Allah di dalamnya. Bila melihat apa aja nang kita pandang dalam dunia ni, lihat Allah nang kaim mesra beserta nang kita lihat itu. Kada mamadahakan nang kita lihat tu Allah, kada, tapi kita melihat sesuatu, Allah nang kita lihat di sesuatu itu, bukan melihat sesuatu itu Allah. Inya pahamnya paham ganjil-ganjilan. Iya tadi, berarti ja Muhammad teh sa-Pasar Arba. Nya urang Pasar Arba gurunya tah. Nang manyalahakan tadi urang Pasar Arba. Manakah Pasar Arba, manakah? Ujar guru ja, cucuk jua murid ni bakisah. Ujar guru, kita pandang samuaan nang ada ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun nang kaya itu ya tadi, Muhammad teh sa-Pasar Arba. Nang nyaman tu, pak, tampeleng kupalanya, hanyar inya sadar. Di HP ini nah. Siapa nang bisi HP sini barataan nih kalo? Ulun manalipon di HP pian. Lalu di HP pian tu ada suara ulun. Lah, oi. Ada suara ulun di HP tuh. Nah, pian padahakan HP tu ulun lah? Lain. Tapi kanapa suara ulun ada di HP? Dipadahakan HP itu ulun lah? Nah, di dalam setiap diri insan manusia ada kalamullah. Ni nang bapandir ni nah, kalamullah, dipadahakan nginilah Allahnya. Di sini ada suara ulun, dipadahakan HP ini ulun lah? Paham kah? Tawakakan HP nah. Nukar aja. Masuk ke dalam. Ini bila sudah di surga, handak di muka-muka. Lindung Rasulullah tuh di muka, kena di surga. Pas di belakang lindung hanyar rasa. Ikam jar Rasulullah handak di muka-muka, di majlis aja ikam ketuju di belakang. Inya ulun gurunya. Jaka nang di sini Habib Umar bin Hafiz kah? Jakanya nang di sini almarhum Guru Juhdi kah? Omo ini sasak nih. Sasak nih. Rabut. Nah. Jakanya nang membaca nih yang mulia Abah Guru Bahit kah? Ui, bah. Jaka kawa basuh. Nang membacanya Guru Ilham Sarip, kawa jadi bapalatar di Lah, itu nang suhut kita tuh ka Allah itu, suhut kita ka Rasulullah. Oma jua heh. Tatinggal kapitannya di atas. Liwar mikrofon. Nah. Ada mendengar peserta. Nang kita suhut pada batin kita itu misalnya Nabi Muhammad Rasulullah kakasih kita, atau nang kita suhut pada batin kita nang itu Allah Tuhan kita. Nah, nang kita suhut itu Allah atau Rasulullah pada setiap sesuatu itu dilajimakan sampai kita nih habis umur. Lalu artinya apa? Bila kita malajimakan di dalam batin kita itu mamandang kapada Rasulullah atau mamandang kapada Allah, maka kalajiman itulah hakikat nang sabujur-bujurnya. Artinya Tuhan tu baandak di batin kita. Rasulullah tu baandak di batin kita. Kanapa? Bila inya andaknya di batin, pasti ingat. Bila andaknya di luar pada batin, pasti lupa. Mamandang kita kapada sasuatu, mamandang kita kapada sasuatu nang dikandung manjadi rahasia diri sasuatu itulah nang kita pandang, bukan susuatunya. Karena susuatu itu adalah alat atau wasilah gasan kita malihat Tuhan kita. Sasuatu itu adalah alat atau wasilah gasan kita malihat junjungan kita Nabi Muhammad. Saparti HP ini wasilah hagan mandangar suara guru, hagan malihat wajah, apa wayah ini, PC apa? Video call. Pian bawa HP kah, Mak? Coba kita video call. Siapa bawa HP sini? Bila kita bateleponan nang wayah ini canggih video call, maka mancungullah Nang kita HP itu di sini. Ya kalo, ada nang belum mandi, ada nang macam-macam. Maka imbah kita pandang di HP ini, nang tajalli adalah urang nang kita video call tadi. Ya kaya? Mun sudah kita melihat di dalam HP ini, ada sesuatu nang dikandungnya ialah rahasia. Nang terhubung lawan diri kita rahasia itu, lalu kawakah kita mamadahakan HP itu adalah urang nang di dalam HP tadi? Kawalah? Hah, ini kada lain Guru Ilham jua ngini. Iya, nang sing Allah itu ngarannya ilmu sabuku, sabubukuannya. Urang tuh banyak bukunya. Nah, siapa pulang mau SMS nah? Nah. Buka dulu. Lo kok pacaran? Apa ini? Oh, duit belum dikirim. Tahun dudi aja. Biar ai. Nah, ya. Ini kawalah dipadahakan HP nang ini? Kada kawa lo kok. Oh, mak ini heh. Ayuha, inggih ayuha ka ai. Kita mengaji, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim." Ngaji kita, ada bunyi di sini. Ngarannya kalam. Bila kalam, baca ayat Quran, berarti ngarannya kalam, kalamullah. Nah, kalau di sini kaluarnya kalamullah, kawalah muntung ni dipadahakan Al-Quran? Kada kawa. Kanapa jadi muntung ni kada kawa dipadahakan Al-Quran? Badusta. Al-Quran tu kada suah badusta. Nah, jadi belum handak menjadi mangaku Al-Quran sabigian muntung, jangan badusta. Pendustaan buhan binian ngini, bapadah duit habis sakalinya simpaninya. Habis ka ai, duit belanja habis ka ai. Sakalinya dipindah ka dompet sabutingnya. Lamak dompet sabutingnya, nang sabutingnya kurus. Sian dompet. Nah, paham kalau sudah? Paham. Ayu ja bu ai, ayu ja pian. Bila lawan laki tu di rumah, laki tu bamamai tapi sudah batasawuf. Oh. Ini pada hakikatnya nang bamamai ini kada lain nang ini, ini semuaan parbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun aku dimamai Allah Ta'ala marah, karena aku hambanya. Wajar aja Tuhan mamamai aku. Tapi jangan dipadahakan berarti lakiku inilah Allah Ta'ala. Nah, bakonsletan pulang kabel. Ada kalau kisah bahari, baisi bini panyarikan luar biasa. Sahari nang ini bila kada bamamai. Nang laki ni wali. Wali nang laki ni. Urang alim, ahli ibadah, ilmu luas. Dimamai bini tu santai ja, kurihing ja. Kenapa? Suhut hatinya memandang kepada Allah, kada mau sarik, santai. Sakalinya nang bini ini nih, nang pamamaian luar biasa nang ini, sakalinya wali jua. Disuruh Allah Ta'ala bamamai hari-hari, mauji kawalian laki. Nah, jadi bila ada bini pamamaian, jangan sarik, loko wali nih to. Ulun ada membaca kisah di Facebook. Bini pamamaian, nang laki garigitan, caburakannya ke sumur. Mati-mati situ ikam, jar nang laki, sudah dalam sumur tu. Kada sampai sajam, kaluar jin sing ganalan. Siapa ikam? Aku jin panunggu sumur ni, 400 tahun sudah aku di sumur sini. Kenapa ikam keluar? Tuh ada bebinian bamamai dalam situ, kada tahan aku. Nah, lah jin aja tadi mamai. Apalagi laki bakakal lah. Amun laki wali kada papa. Ada jua laki tu tahan dimamai, ya hai kada tatahu, teguh banar nah, tasbih aja di tangan nah. Sakalinya tuli. Lain wali, lain tuli. Nasib, nasib. Hari raya haji tangah 2 bulan lagi. Mun ada sapinya disumbalih, kita sumbalih. Ternyata apa? Wasilnya seorang hamba kepada hadrat Nabi tergantung isi batin, isi batinnya. Jadi nang beisi jua buai nang nyaman, nang kada beisi kada nyaman. Banih tuhuk bahuma, sakali maurai cagat kadada isinya, kada bamanfaat. Ya Allah. Pandir haja kalipas kalipus, cipus cipus, gawinya kadada, kadada manfaatnya. Baibadah haja siang hari malam, tapi hati kada tahubung lawan Allah, kadada manfaatnya. Allahu Akbar. Ditilik Allah Ta'ala di dalam hatinya, kadada aku ja Tuhan di situ. Di mana aku ni diandaknya lih, ni manusia ni baibadah, tapi di mana aku diandaknya? Sakalinya Allah Ta'ala diandak di dalam laci. Tabuat dalam amplop gaji. Ada. Orang nang jadi imam, suara bagus. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Imam tuh konsentrasinya di mana? Mam. Imam tuh waktu membaca ayat konsentrasinya di mana? Di kalam. Supaya apa? Supaya kada tasalah. Konsentrasi imam tuh di kalam supaya kada tasalah. Ingatlah inya lawan Allah? Kada. Kada ingatnya lawan Allah. Tapi kalau imamnya tuh beilmu hakikat, nang ini nah Allahnya. Nah, kada usah diingat lagi. Tapi mun kada beilmu hakikat, parai irui. Berarti batinnya po. Bo, pian kamana-mana ulun pat batakon, parut pian tu nyaman beisi, nyaman puang? Hah? Nyaman beisi kalo? Coba amun puang. Matahari asa kadap. Muha laki kada bungas, nya puang tak. Handak tulak bamotor bakandaraan, tangki tu nyaman beisi, nyaman puang? Yaitu isinya itu hakikat. Berarti hidup kita ni bila kada bahakikat berarti pu-ang. Pih opo. A, eng, puang. Nih, kitab. Mun kadada tulisannya, puang. Apa nang dibaca? Dompet. Amun puang, napa nang dibawa ka mall? Maulah dompet aja di, unda bedompet ai nah. Tanang aja nyawa. Pokoknya apa aja handak nyawa tukar, tunjuk aja. Nah, dompet. Nunjuk aja. Padaringan. Puang. Sakalinya nyaman nang baisi, hakikat jua kababujurannya. Ayo ja, jangan lagi tapacul di dalam hakikat batin kita. Nang kita pandang apapun nang talintas di utak kita, apapun nang talintas di mata kita, apapun nang talintas, sagala parbuatan asya nang ini, pandang itu kapada Allah, tapi jangan mamandang nang kita pandang itu, jangan dipadahakan Allah. Pandang Allahnya, tapi kada mamadahakan nang kupandang ini Allah. Misalnya ini nah. Secara hakikat batiniah kita saling berpandang-pandangan, fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Kamana kita mamandang, ka situ kada lain nang kita lihat Allah. Tapi ulun malihat ayah, malihat hakikat Allah, tapi madahakan ayah lain Allah, tapi hakikat Allah nang dipandang. Allah, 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 Allah nang dipandang. Kaim-kaim zatnya, kaim-kaim sifatnya, kaim-kaim af'alnya, kaim-kaim asmanya. Berdiri semuanya dengan hak-hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kada mamadahakan ini Allah. Nah, itu anunya. Ini banyu. Ini banyu. Tajalli di mana banyu nih? Di galas, di cangkir. Nah, nang kita pandang di sini banyu nang mahilangakan haus. Iyakah cangkir ni banyu? Lain, ya kalo? Cangkir ni, iyakah banyu? Lain. Nang mahilangakan haus ni banyu kah cangkirnya? Banyunya, air. Mama bahasa Indonesia. Nah, nang mahilangkan haus berarti nang baaf'al dalam diri Allah kah manusia? Allah. Berarti manusia ni ialah Allah. Hah? Apa? Lain. Ini cangkir mangandung banyu. Nang tapakai diminum manusia tu banyu. Cangkirnya sakadar tampat tajalli banyu sasaat. Amun banyu ngini habis, cangkirnya. Amun Allah Ta'ala ampih tajalli lawan manusia, kubur. Innalillah wa inna ilaihi. Amalakan nang balu-balu tong itu. Lakas balaki. Mudahan kabul hajat berataan. Mudahan panjang umur, sehat badan berataan. Mudahan rajakinya halal, banyak barakah berataan. Malam apa kita bahaul, Dis? Malam Selasa tadi ulun bahaul Datu Kalampayan, bahaul Syekh Junaid Al-Baghdadi. Buhan sini dasar sangaja kada ulun saru, nya kada datang jua. Malam pang jar, jakanya siang, siang ja tuh ulun baacaraan, siang ni bagawian pang jar. Manusia ne beisi 1001 alasan. Malam tuh kada tapi tahan, mata mangantuk, jalan kadap. Siang gawi, babila siang tuh bisukan ke tangah hari. Bisukan jua, amun bisukan tuh ja pas turun bagawian, jakanya imbah tangah hari kawa. Imbah tangah hari jua ada gawi, jakanya bisukan kawa, imbah tangah hari ni auyuhannya. Pihah. Allahu a'lam bishawab. Mudahan sabarataan takumpul lawan Rasulullah dalam surga. Mudahan sabarataan dijadikan Allah Ta'ala ahli ilmu, ahli ibadah. Mudahan sabarataan maamalakan ilmu, bakuat iman, bakuat ibadah, samuaan mamutabaahi Rasulullah, samuaan memandang kepada Allah dalam setiap hal ehwal sesuatu. Mudah-mudahan matian barataan husnul khatimah, bi ghairi hisab dakhalal jannah. Barilaan barataan, minta ampun, minta maaf. Al-Fatihah.